Nau mai ki tēnei whakaata ipurangi o te tēpu. Kei te mātaihia te whai wāhitanga o te hunga takatāpui ki waenganui i a tātou. Kei te whai wāhi, kei te tāmia tonutia rānei. Tahi anō te pire e whakatau ōrite ana i te moenga o te mārena kia whai mana. Engari, ehara pea i te mea mā reira ka tāmoea te kaikiri me te tokoreko. Anā te pātai, ehara i te mea mā te ture, ko tā te ture, ko tā te ture. Tā te tangata mahi he rerekē. Ō whakaaro? Kei te tika tonu tāu e te rangatira, hoi anō, ā, kua tīmata te ao Māori, nā, nā tēnei pire, ā, kua whakamanatia i roto i te kāwanatanga, mōku ake ki au nei, kua tīmata te ao Māori, tātou o te iwi Māori, te whai whakaaro ki ngā take me te hunga takatāpui. Ā, i ngā tau ki muri, kāre pea i te, i te pērā, nē? Ā, engari nō, nō nakuanei, ā, mā ngā kaupapa pēnei nā, ana ka ara ake, ka tupu mai, ā, te ao Māori ki te, ki te āta whakaaroaro ki ngā take kei, kei waenganui, kei mua i te aroaro o te, o te iwi takatāpui. Ki a koe ake nei, i roto i ngā tau, 30 tō roa he takatāpui. Kua kite koe i te huringa pea, te paranga pea o te huarahi. Kua huri te āhua o te ao Māori ki te takatāpui, kei te rite tonu rānei? Oh, pērā i te kōrero a Mātai e āta haere te huri a ngā whakaaro a Ngāi Māori ki a Ngāi Tātou te hunga takatāpui. Um, ui, wareware hau taku whakaaro. Um. Kai te pai, ka, ka huri ake ki a koe Levi, tēnei pire e kōrerotia nei, kua tau. He aha ō whakaaro? He tohu te pire nei i te aha? I te, te whanaketanga, te pakeke haeretanga? Āe, o te porihanga whānui o Aotearoa. Engari mō ngā hāpori me ngā iwi he, he, he mea rerekē i te mea ki te tāmi tonutia o, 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 o tātou tamāriki mokopuna, ā, e takatāpui ana pea. Nō reira ko tēnei pire he mea whakamāmā ake i tōna huarahi me āna takahanga ki roto i tēnei ao hurihuri, nā te mea kua whakaturengia mai te paremata. Nō reira, i tōku tipuranga ake, pīpī paopao ana, kāre pēnei. Engari, wēnei nā, e haere kura ana, wharekura ana, wānanga ana, puta ana ki te ao hurihuri, he mea whakangāwari ake i tōna huarahi. Tō hikohiko. Ka hoki mai ki a koe e Tānia. Tēnā, tēnei tūāhua. He aha tō kōrero, tō whakamahere, tō kōrero ki te tamāhine, he takatāpui, kāre tonu anō kia puta. He aha tō tohu ki tēnā tamāhine? Oh, me māmā te, te kōrero ki tēnei, um, ko wai koe i te tuatahi, he aha tō heihia, um, he aha wō momoia, um, ko wai ō hoa, e aha nei koe i roto i tēnei ao, um, Because e pōturi i te, te puta mai ki waho i te kāpata me kī, um, uh, mā te tuahine nei. Um, Nā tana mataku, nē? Āe. Um, kei reira, ahakoa ko 2013 tēnei tau, e tino mataku tonu ā tātou rangatahi ki te puta mai waho. Ahakoa kei tau, e tautoko mai ana te kura me te wānanga, me, me aua wānanga katoa ki tēnei. Tēnā koe. Mataku tonu. Kia ora rā koutou, tokotoru. Amene. A kāti e hoa mā, tahuri mai rā ō koutou nā taringa, kia āta rongo mai i ā tātou kōrero mō te hunga takatāpui. He tangata, he uri nā rātou mā. Mā koutou, mā tātou e whakatau. Tēnā rā koutou tātou katoa.